Bob dim ond dal mae'r ateb yn fath. Trio bod yn glyfar, trio bod yn graff, ond yn amlwg fydd na'n plesio rai. Yn amlwg fydd na'n plesio chdi sa chwaith. Ti di dod i benderfyniad ers tro. Ti'n bengalad, ti'n ddidroi yn ôl, a fedrai'm dal dy sylw di i ddangos pa mor ffôl yw hyn i gyd. Di cael hen ddigon o gael yr un dadleuon dro'r ôl tro. Ti falle'n gwella dy feddoliad i, nes i'n newid beth sy'n wir. Wyt ti di syrthyder fod yn iawn o hyd? Gad i fi dy helpu di. Trio bob dim ond dal mae'r ateb un fath. Di chwarae'n fudur, di chwarae'n saff, ond yn amlwg fydd na'n plesio rai. Dwi'n pregethu i'r troedig fwy neu lai. Ti dal i ganu o'r un llyfr emyna, beth sy'n byd newydd mond yr hen ffefrynna. Tra mae'r byd o damgylch di yn esblygu mwy a mwy pob dydd. Di cael hen ddigon o gael yr un dadleuon dro'r ôl tro. Ti falle'n gwella dy feddoliad i, nes i'n newid beth sy'n wir. Wyt ti di syrthyder fod yn iawn o hyd? Gad